kiag tam sim no cov phooj ywg na. Tus no yog tus nyuj phav la vej na, cab kiag los mus rau tom no ntag na. Tus tom no yog tus nyuj tsib rau na, tus tom no. Npaj saib na, saib lawv yuav tso thiab yuav nrau li cas na. Txog sij hawm tam sim no lawm ntag, lawv thiaj li cab los mus npaj rau nrau lawm xwb ntag. Tus nyuj tsib rau ces sawv nres nroos tom no tos lawm xwb na. Los kiag li no lawm ntag na. Cab rhais kuj ruam nruj nrees no los li no lawm ntag. Cov phooj ywg npaj saib na, saib yuav nrau li cas na. Nrau xwb xwb ntag na cov phooj ywg na, xav hais tias yuav pom qhov zoo zoo saib ntag. Txhua leej txhua tus npaj saib ntag na. Cov phooj ywg nej txhob ntim coob coob mas. Nrau xwb xwb ntag cov phooj ywg. Tus phooj ywg ntim peb na. Nrau kiag. Tus nyuj tsib rau txawj tas zog no lawv hais na, tsis tau pom nrau dua thiab na. Kuj hnov raws li lawv hais mas kuj txawj tiag tiag lawm thiab. Saib seb yuav nrau li cas na. Yog tias nws tsis ua lub txiav txim rau tus sab tod ces tej zaum yuav nyuaj na. Tus liab mas lawv yeej tias xov phib phib no ces tos tus mos xwb no. Tus dawb mas xov ceev, tab sis tus dawb ces thawj kub. Ua ntsis dawb Txhob cia zam ntev ntev mas cov phooj ywg. Cia sib zam ntev ntev ntsis sib muaj leej ntxhiab ces tsis xav nrau thiab tiag. Yog tsis mos na, mos kiag ces dawb tuam qhov khiav xwb tiag. Yuav luag dhia los tsis dhia ne. Cov phooj ywg lawv ntim peb tas lawm. Yuav luag dhia los tsis dhia li, dhia los ua kom lawg kom pob tw nqa hlo. Rau kiag los mas. Ub, tus phooj ywg no sab daj ntim peb na. Cov zoo no mas tso tsis laib nyuj ya na, tso nyuj ya ces qhov tav qhov plaws na. Rau kiag. Yuav luag dhia tau tsis dhia yog, yuav luag mos ntag tsis mos li, mos kiag ces li dawb tom qhov xwb. Rau kiag los mas. Zog loj tshaj no, mos kiag muab nws laub ces tom qhov xwb. Cas yuav ua tau siab kub lug li ob tug nyuj no na. Yus thiab tus nyuj thawj kub yus tseem nyob qis tshaj luag thiab yuav ua cas no. Yuav luag ntag. Yuav luag ntog, yog mos mus ces ntog kiag ntag. Tav yuav luag, tav ntxhib yuav luag qag tiag. Ua li ko ua me ntsis kom tag sij hawm ces khiav xwb. Nws ua kom peb cov npe xov tooj tag xwb ho. Lawv tsis kam thawb no na, lawv tsis kam thawb li. Tus dawb ntiav tus daj os, tus dawb ntiav tus daj nrau, tus dawb tau tus daj. Saib seb yuav nrau li cas na, ntev kawg kiag li no na. Tau 5 nas this kiag rau tam sim no lawm ntag, tsis tau nrau thiab lauj phooj ywg lauj. Yog kawg. Ua ntev dhau lawm phooj ywg, tsis tau nrau thiab. Muab cab tawm nrhiav ib tug xov tsis ceev los rau saib. Cab tawm tus ko na, nrhiav ib tug xov tsis ceev los pom na. Txhob sawv lawm, sawv peb tsis pom lawm. Khoov me ntsis na. Nrau kiag, thawj kuv nplam plaws lawm ntag. Nrau kiag li qhov peb pom, ob nqi kiag me me lawm ntag, ob nqi kiag lawm. Oj yau, oj yau, oj yau. Nrau kiag kwv li qhov peb pom lawm no ntag. Kwv kiag li no lawm ntag na cov phooj ywg na. Nrau kiag kuj muaj ceem tob tas zog lawm ntag cov phooj ywg. Tob kawg kiag li na. Kuv su muaj los mus no xwb ntag. Nrau kiag li qhov nej pom lawm ntag. Txawj npaum li no luag thiaj tias nyuj txawj nrau loo li no na. Txawj npaum li no luag thiaj kam laij na cov phooj ywg na. Txawj tiag tiag phooj ywg. Txawj tiag tiag phooj ywg na. Yog tsis txawj npaum li no luag yeej tsis kam muab yus tus nyuj laij lwm tus kiag li. Yeej yog nrau zoo npaum li no luag thiaj li kam mus muab yus tus nyuj laij luag tus na. Txawj tiag tiag phooj ywg. Xav tias nej yuav pom li os qhov peb pom li no thiab vim tias peb los peb tsis tshua ntsia nyuj, peb ntsia koob ntau xwb na. Ua rau tus tim no tau muaj qhov xoom xaim ntshai kiag li no lawm na. Tus tim no yog tus nyuj Pha La Vej na. Tus no yog tus nyuj 516. Cia seb lawv puas zias, cia seb lawv puas zias ib lwm ntxiv lawm na. Tej zaum raug tob heev lawm thiaj yuav mob nqaij lawm, tej zaum lawv yuav tsis kam zias lawm. Lawv yuav tsis zias lawm na, paub lawm. Yeej li no lawm xwb na. Txawj tiag tiag tus no ces tus kub ces zoo npaum nkaus li nyug no na.